بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Алтын булан язмагъа да ярайгъан гьакъыллы сёзлер. لا تكثر من مديح من تحبه. Кёп макътама, нечакъы сен сюеген адам буса да. Ва сен юрюме Аллагьу Тааланы ёлу булан юрюмейген адам булан бирче. Ва сен адам арада олтургъанда кёп бош сёзню, увакъ сёзню сёйлеме. Сен салам берме олтургъан кюйде. Къурдашынг сени ташлап болгъан, огъар ювукъ боламан деп айланма. Оьктем де болма. Герти адам, гертини айтагъан адам ант этмес. Оьзю оьзюгер инанагъан адам кёп узурлар гелтирип, тазаланма да айланмас. Аллагь учун таза этеген адам этеген ишин, о да бир де пашман болмас. Неге, о инсанлардан къаравуллайгъаны ёкъ. Нече олар къадирин билмесе де, о этген зат Аллагьны янында табулажакъ. Чомарт адам бетлемей. Сюеген адам ялкъмай. Сен оьзюнг сюеген кюйде юрю. Оьзюнг сюеген кюйде бол. Башгъа адам сюеген кюйде болма. Сен адамлагъа гьюрмат этемисен, о англатмай сен о адамгъа гьажатлы экенингни. Неге тюгюл эсе, гьюрмат деп айтагъан зат сени динингден, уьюнгден чыкъгъан тарбиядыр, гьар кимге тийишли оьзюнг гёрген. Сен гьюрмат эт, сагъа да гьюрмат этилер. Асил къылыкъ булан бай бол. Сагъа къолунга тюшген затгъа да рази болуп, шогъар да «Алгьамдулиллагь» деп рази бол. Тёменлик этмеге, оьзюнгню тёмен тутмагъа бир де уллу гёрме. Сагъа къаршы сёйлейген адамгъа къарама сени артынгдан. Неге тюгюл эсе, о сени артынгдан сёйлей, сени алдынгда тюгюл деп айта. Адамлагъа хабарлама нечакъы Къурандан гёнгюнден уьйренгенингни, гюнде нечакъы Къуран охуйгъанынгны. Сен олагъа гёрсет сени хасиятынгны. Сенде Къуранда бар буйрукълар юрюйгенни. Гери ургъан затлар Къуранда ёкъ экенин. Олар ону гёрсюн сенде. Ач адамны ашат. Етимге языгъынг чыкъсын. Яман адамны къоюп къой. Ата-ананга яхшы бол. Къардашлыкъны юрют. Бары да халкъгъа иржайып тур. Шолай маъна: не ишлеге тюшгенсен, не затланы Къурандан билгенсен, ондан тюгюл. Гертиден де тергев. Дин исламны ёлуна юрюп, Къуран не ерге етишген, сени юрегинге гелгенми, тилинге гелгенми? Шогъар тергев бер. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, Къураныбыз ва динибиз юрегибизде болмагъа ва этеген ишлерибизде болмагъа. Пайхаммарны ругьундан. Аль-Фатигьа.